Hei. Takut Ika ya? Wah, Nah, sapinya. oh, lihat, lihat. Sapinya. Wah. Duh, sapinya tuh. Wah. Sapinya gerak. Iya, sini diri. Gak apa-apa diri. Maya. Eh, ini Ika. Takut ya? Ah, Juna itu. Ini mau ngomong banyak, Dek, monyet, Dek. Dek, takut lah. Hah? Takut. Iya, lah, takut. Dek, monyet, Dek, Dek. Dek, monyet, Dek, Dek. Dek. Tadi tahu gitu, itu naik yang lupa lagi kita naik yang Histeria, yang kakak Histeria tuh, Histeria, yang apa ya? Ya, ya anaknya. Ya. Ya, begitu. Ya. Ya, payah. Juna berani nih. Kenapa ini dia? Juna berani nih.